Liars, Guns and Money hunn hiren neien CD am Mëllu virgestallt. D'Michi, d'Roxanne an de Sven hu sech mat der Band getraff. Ech sinn de Fränk vu Lawyers Guns Money an ech sangen a spille Gittar. Ech sinn de Ken an ech spille Bass an maan d'Backing Vocals. Ech sinn den Thierry an ech spille Batterie. Alles huet ugefaang viru gutt annerhallwem Joer, wéi ech ugefaang hu Saachen ze schreiwen zu Stroossbuerg, wéi ech do op der Uni war. A fir dat kënnen ze maachen, hunn ech ebe Leit gesicht, déi eben och instrumentalesch begaabt sinn an déi Bock hu matzemaachen. An dat sinn dann déi zwee riets. Déi Jongen hei, déi riets nieft der sëtzen, Thierry, déi komesch flott Kärele wéi s de se nenns. An wéi sidd der iwwerhaapt op deen Numm komm? Mir hunn dann eben och, ech weess net, vun How I Met Your Mother iwwer Spongebob iwwer A-Team hu mer dann eben sou d'Seriennimm gekuckt an do hate mer eben bei A-Team hu mer nämlech eng Episod fonnt, déi dann eben Lawyers Guns Money geheescht huet. Dir hat och eng CD-Release am Januar, de siwenten am Mëllu. Do hate mer insgesamt warscheinlech 250 Leit, Wat mer wat mer e bëssen erstaunt waren, datt mer esou vill Leit kruten. D'Stëmmung insgesamt war war genial, ganz éierlech gesot. Mir haten e bëssen technesch Problemer. Ech war nach ni esou vill ewéi op deem Concert. Mee jo, schlussendlech huet d'Leit awer gefall an war e coolen Owend. Wéi hutt der iwwerhaapt reagéiert, wou der an den Top Ten vum Chartbreaker am Eldoradio waart? Dat war eppes, meng ech, vun deene witzegste Saachen, déi mer bis elo haten, well mat där Demo-CD, déi mer zu Bréissel eigentlech opgeholl haten, fir just duerch Caféen ze goen an fir fir Gigs ze fannen, hat mer déi schlussendlech am rtl um Eldorado dunn ofginn an déi hunn dat gutt fonnt an déi hunn dat dann an d'Chartbreaker gesat gehat, wat mer am Ufank guer net geplangt haten. Schlussendlech ware mer dann op enger Plaz zwee. Mir haten et nimools erwaart, datt d'Leit wierklech do gi voten an dat gutt fannen an dat huet eis natierlech motivéiert fir nach méi Gas ze ginn. Wou kritt een Är CD iwwerhaapt ze kafen? Am Cactus oder sou? Do schéckt am beschten him eng E-Mail, hie bréngt iech se dann einfach per Post laanscht. Am Moment kritt een déi CD eben ze kafen, haaptsächlech op de Concerten, dat heescht privat. Mir haten elo net wëlles domat bei en Distributeur ze goen, well dat mat der Sacem hu mer e bëssen, well mer do schonn uginn hunn, datt mer haaptsächlech de fräie Verkaf fir déi doen CD elo wielen. Par contre hu mer elo wëlles oder e bëssen envisagéiert, fir datt d'Leit eis kënnen eventuell eng E-Mail op eis Homepage, op eis E-Mailsadress schécken, déi een op Facebook fënnt, wou mer dann eventuell, wa sech dat da rentéiert, wa genuch Leit nofroen, fir dann effektiv per Post deemno wéi d'CD erauszeschécken, wann d'Leit net wéilten op de Concert kommen. Mir sinn hei am Joe Cool vu Sandweiler an ech wollt och op dëser Plaz nach eng Kéier villmools Merci soen, dass mer hei d'Geleeënheet hunn kënnen ze prouwen, well jiddwereen, deen iergendwéi Musek mécht, dee weess, wéi schwéier et ass, iergendwéi un e Proufsall ze kommen. Black hair lady with the wicked shady look in her eyes Smoking at the bar, sipping whiskey to forget about the bad times Your mind is in the mouse one when you you finger fire Take your time, be sublime And you say Baby you can lay the cards on the table we will know the name of the game Sexy mama don't tell what you've got baby believe it or not but we're on the same page Woohoo woohoo mama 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 mama.